Тыыммыт, тылбыт баар уонна суох буолар тулааһын туурабыт буолар. Ол да иһин хас биирдии кэлэн ааһар көлүөнэ тылбыт туһугар туруулаһан уустук суолу-ииһи тэлэн кэллэ. Ол ардыгар таас сымара хайаны сыҕарытар модун санааны ардыгар оборчо буолан оборон тимирдэн кэбиһэр суолу хайдах туораан ааһар сатабылы ирдээтэ. Ону бу сүүрбэһис үйэ тухары үрбүт аргыардаах тыалларга бэриммэккэ, кэннинэн кэхтибэккэ, биһиги бу тылбыт туһугар туруулаһааччылар инники күөннэригэр испит дьоммут сырдыктара, кинилэр умаппыт уоттара билигин кэннибитигэр буолбатах, иннибитигэр төлөннүрэ умайар. Бүгүҥҥү күн эмиэ биһиги иннибитигэр ураты уонна ханнык да кэм көрсүбэтэх тургутуутун туруорда. Бу тургутууну биһиги бу биирдиилээн дьол сыратынан дуу, эбэтэр учуутал оскуолаҕа үөрэтэринэн дуу, эбэтэр салайааччылар таһаарар дьаһалларынан дуу кыайар кыахпыт суох. Манна хас биирдии саха, бу мин сахабын, мин сахалыы тыллаах буолуохтаахпын, мин оҕом, мин сиэннэрим сахалыы иитиллиэхтээхтэр диэн өйгө-санааҕа кэллэҕинэ, бары бииргэ тутуспутунан, туруннахпытына эрэ кыаллар кыахтаах буолла. Ону биһиги бары билэн-көрөн тураммыт бу бар дьону кытта ыкса быстыспат ситимҥэ үлэлиир туруу дьон көҕүлээһиннэринэн тэриллибит түмсүүлэр Ийэ тыл көҥүл түмсүү нөҥүө түмсэн бүгүн сомоҕолоһон тойон мунньаҕы тэрийэ сылдьабыт. Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, норуот үөрэҕириитин туйгуна, иитии-үөрэтии билимин хандьыдаата профессор Петрова Тамара Ивановна 1934 сыллаахха Улун тутар бэһис күнүгэр Үөһээ Бүлүү Өргүөт нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кини үөрэх билим эйгэтигэр олоҕун алта уонтан тахса сылын анаабыта. Тамара Ивановна 1996 сыллаахха Саха судаарыстыбаннай университетыгар үлэлии кэлбитэ. Кэлээт даҕаны саха тылын туттулук истииллэрэ, сахалыы тыл-өс култуурата, ситимнээх саҥа, нууччалыы сахалыы тылбаас курдук саҥа дисциплинэлэри үөрэх былааныгар киллэрэн саха салаатын устудьуоннарын иитэн, үөрэтэн, уһуйан, такайан барбыта. Саха тылын үс таһымынан үөрэтии методикатын тобулан, университет устудьуоннарын барыларын хабар саха тылын үөрэтэр тиһиги олохтообута. Ол түмүгэр үрдүк үөрэх кыһатыгар устудьуон аймах идэтиттэн уонна омугуттан тутулуга суох саха тылын үс таһымынан үөрэтэр буолбута. Тамара Ивановна ыра санаатын толорон 1999 сыллаахха эспэримиэнниир тыл үөрэҕин уонна стилистика хаапыдыратын арыйбыта. Эдэр кэлэктииби халайа сылдьан үлэһиттэр идэлэрин үрдэтэллэригэр сүрүн болҕомтотун уурара. Ыйга хаста эмэ сэминээр тэрийэрэ, анал дьарыктары ыытара. Кини тус салалтатынан уонна өйөбүлүнэн хаапыдыра уонча эдэр үлэһитэ тыл үөрэҕин хандьыдаата буолар үлэтин ситиһиилээхтик көмүскээбитэ. Ити курдук Тамара Ивановна саха тылын стилистикэтэ уонна нууччалыы сахалыы тылбаас салгыы хайдарыгар үрүн тирэх буолбута. Тамара Ивановна үс сүүстэн тахса үлэ ааптара. Тылбаасчыт идэтигэр үөрэнэр устудьуоннарга аналлаах үөрэх кинигэлэрин, босуобуйаларын, ыйынньыктарын олус элбэҕи бэчээттэппитэ. Үгүс ыстатыйата хаһыакка, сурунаалга тахсыбыта, киэҥ эйгэҕэ аналлаах кинигэлэри бэчээттэппитэ. Олортон аҕыйаҕа ааттыыр эбит буоллахха, Ыраастык сахалыы хаҥырыах, сахам тыла барахсан, өлөр-хаалар күҥҥэ өрүһүлтэ буолуо, онтон да атыттар. Маны таһынан кини сахалыы-нууччалыы кылгас тылдьыты, нууччалыы-сахалыы кылгас тылдьыты эмиэ оҥорбута. Элбэх ырыаны, хоһоону нууччалыы да, сахалыы да тылбаастаабыта. Дьырыбына Дьырылыатта Кыыс бухатыыр олоҥхону нууччалыы хаҥардыбыта. 2010 сыллаахха «Типология перевода якутского эпоса Олоҥхо на русский язык» диэн монографията күн сирин көрбүтэ. Олоҥхо тылбааһын чинчийэр маннык дьоһуннаах үлэ тыл үөрэҕэр урукку өттүгэр суох этэ. Тамара Ивановна түмэт үлэтигэр олус көхтөөхтүк кыттара. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үлэһиттэрин тыллара-өстөрө тупсарын туһугар элбэх сыратын-сылбатын бараабыта. Саха радиотыгар сахалыы хаҥабыт диэн биэриитигэр саха тылын сайдыытын, кыаһылыырдыын кыһалҕалар тустарынан бэрт сытыытык уонна итэҕэтиилээхтик кэпсиирэ. Айыы суола диэн хаһыаты суос-соҕотоҕун таҥан таһаарара, үгүс матырыйаалын бэйэтэ суруйара. Ийэ тыл күнүгэр тахсар анал таһаарыылар эмиэ кини илиитин иһинэн ааһаллара. Кыргыз омук тулу айымньытын манааһы сахалыы хаҥардыбыта. Кини үөрэнээччилэрэ башкирдар Урал Баатыр, Алтайдар Маадай Хара мэҥэ тойуктарын тылбаастаатылар. Билигин хаһаахтар Хабыланды Баатырдара тылбаастанар. Ити курдук Тамара Ивановна саҕалаабыт үлэтин-хамнаһын кини үөрэнээччилэрэ итирэ-хоторо сылдьаллар. Алексеев Иван Егорович Хомус Уйбаан, тыл билимин доктора, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора. Алексеев Михаил Петрович, Дапсы тыл билимин кандидата. Арсеньева Светлана Сайдыы түмсүү салайааччыта. Барбасытова Лилия Васильевна, Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Чохоон оҕо каналын салайааччыта. Васильева Оксана Егоровна, Нам улууһун үөрэҕиригэ салаатын үлэһитэ. Габышев Айхал Иванович, Саха сирин тутааччылара союз генеральнай дириэктэрэ. Гоголева Татьяна Афанасьевна, Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Хотугу сулус оҕо телерадио компаниятын кэпсээччитэ уонна салайааччыта. Гуринов Арчилан Афанасьевич, Күлүүлэр сурунаал сүрүн эрэдээктэрэ, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун кыттыылааҕа. Жирков Егор Петрович, национальнай оскуола кэнсиэпсийэтин ааптара уонна олоххо киллэрбит миниистирэ, Ийэ тыл көҥүл түмсүүнү төрүттээччи урбаанньыт. Карманова Саргылана Еремеевна, тыл билимин хандьыдаата. Кириллина Мария Афанасьевна, тыл билимин хандьыдаата. Ксенофонтов Павел Валерьевич Ойуур, Сахатранснефтегаз сүрүн инженера. Поисеева Альбина Викентьевна, Барҕарыы пуонда үлэһитэ. Решетникова Евдокия Саввична, Майатааҕы дьол култуура киинин сэбиэдиссэйэ. Семенова Светлана Степановна, педагогика билимин хандьыдаата. Светлана Николаевна, урбаанньыт. Тарабукина Альбина Афанасьевна, Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Тэтим Саха радиотын сүрүннүүр эрэдээктэрэ. Феоктистова Нюргуяна Николаевна, Бүтүн Россиятааҕы судаарыстыбаннай теле-радиокомпания редактора. Филиппов Гаврил Гаврильевич, тыл билимин доктора, университет профессора. Христофорова Мария Николаевна, Ил Түмэн издательскай дьиэ генеральнай дириэктэрэ. Шамаев Иван Иванович, Өрөспүүбүлүкэ иккис дириэктэрэ. Еремеев Гаврил Михайлович, Сунтаар улууһун баһылыгын солбуйааччыта. Кривокорницын Алексей Карлович, Нам улууһа Никольскай бөһүөлэк баһылыга. Нина Ивановна Томпо улууһа саха тылын учуутала. Истибиппит курдук дьэ бу сүбэҕэ үксүн сырдатыы, үөрэхтээһин үлэһиттэрэ, үөрэх уонна тыл билимин үлэһиттэрэ киирдилэр. Ахсааммыт бу кэккэбит ахсаана аһаҕас диэн этиэхтээхпит, ордук улуустартан кэккэбитин хаҥатар курдук элбэх дьон киирэллэрин кэтэһэбит. Ийэ тылбытыгар кыһаллар дьон айар толкуйдарын холбоотохторуна, хайдахтаах курдук киэҥ, дириҥ, эгэлгэ ис хоһоонноох хамсааһыннар тахсыахтарын күн оҕо түмсүүтэ туоһулуур. Биһиги аныгы үйэҕэ турбут кыһалҕаны өйдөөн тураммыт, бу аныгы көлүөнэ сахалыы аҕарбатта алтыга сайын форум ыыппыппыт, ыыппыттара Риила. Ол онно биһиги бу кыалҕаны оҕолор бу түмсүү эрэ оҥороммут бу оҕолорго сахалыы хаҥарар куттала уһун. Бу саха тыла норуокка наадалаах диэн биһиги өйдөнө маннык түмсүүнү олохтуохпутун наада диэн сүбэлэспиппит, биир санаа тиийбиппит. Сөп. Ону бу күҥҥэ биһиги эмиэ бастакы бу бастакы республиканский форум ыыппыппыт. Ол түмүгүнэн биһиги хаҥа актив уонна хаҥа алаяччы буолбуппут. Хаҥа алаяччы Амилия Эрли үөрэнээччитэ буолла. Мин республикатааҕы лицей-интернат онус Россия кылааһын үөрэнээччитэ буолабын Васильева Амилия. Бүгүн салайааччынан буолбуккутунан иһин итиитик истиник махтанан туран, бу күн оҕо түмсүүтэ сайдарын туһугар туох баар күүспүн-уохпун, өйбүн-санаабын ууран туран, дьон киһитэ буолан дьулуһуом диэн эрэннэрэбин. Мин атым Саханеева Таисия, Саха гимназия тохсус кылааһын үөрэнээччитэбин. Бүгүн мин күн түмсүү саҥа актыыбыгар киирбитим. Аатым Торгутун Сандал, Нам улууһун Саха-французскай лицейин тохсус кылааһын үөрэнээччитэбин. Бүгүн күн түмсүү актыбыыгар Нам улууһуттан киирбитим. Мин атым Лужковская Лилия, Өрөспүүбүлүкэтээҕи лицей ахсыс кылаас үөрэнээччитэ. Мин аатым Борисова Мария, Владимир Петрович Ларионов аатынан Майа орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэбин. Бүгүн күн түмсүү активыгар киирдим. Мин аатым Еремеева Саяна, Покровскай бастакы номердаах ахсыс кылааһын үөрэнээччитэбин. Күн түмсүүгүгэр активыгар Хаҥалас улууһуттан киирдим. Бэҕэһээ уонна бүгүн Барҕарыы диэн конференцияны ыыттыбыт. Ол курдук 415 сайаапка киирбититтэн 359 оҕо кэлэн бэйэлэрин салайааччыларын кытта кэлэннэр манна санаа тастаһан бэйэлэрин үлэлэрин сахалыы хайысхаларынан кэпсээн бу конференция буолан ааста. Манна бу биһиги билим үөрэҕин экспертэрэ ыһыылаабыттарынан оҕолор таһымнара олус үрдүк диэн бэлиэтээтилэр. Онон холобура бу инникитэ кэскиллээх эбиппит диэн биһиги сыаналанныбыт. Онтон иккис хайысхатынан биһиги бу фондабыт үлэтэ геолингвистический ландшафт диэҥҥэ үлэлиэхтээхпит диэн, ол эбэтэр Саха сиригэр баар бу кэрэ-бэлиэ сирдэрбитин, куорат Дьокуускай куоракка баар кэрэ-бэлиэ сирдэрбитин үчүгэйдик ыйынньыктаан оҕолорго тиийэр гына уонна бу кэлбит ыалдьыттар сөпкө туһаналларын гына манна үлэлэһиэхтээхпит. Маны таһынан уулуссалар ааттарын бу Дьокуускай куорат миэриятын кытта сахалыы суруйаммыт саҕалаатыбыт. Ол курдук ааспыт сыл бүтэһигэр Ойуунскай уулуссатын аатын сахалыы уонна нууччалыы аатынан суруйаммыт иҥэрдибит. Маны архитектура куорат миэриятын архитектурата бэйэтин тугар былааныгар киллэрэн утумнаах үлэни хаҥан биэрбит хаҕалаата диэн этиэххэ наада. Үһүс хайысханнан биһиги пуондабыт бу общественнай тэриллиилэргэ көмө диэн хайысханан киирдибит. Ол курдук бу күн оҕолор хамсааһыннара, бу күөрэгэйдэр хамсааһыннар уонна даҕаны атын общественнай тэриллиилэргэ күүс-көмө буолуохпут диэн үһүс хайысханан билинэн турабыт. Остановкаларга билигин саха саарыннарын тустарынан кэпсиир ыйынньыктары туруортааммыт бу биһи куораппытыгар Сахабыт сиригэр кэлбит ыалдьыттар көрөллөрүгэр, билэллэригэр биһи кимнээҕинэн киэн туттабытый диэҥҥэ холобура итиннэ үлэлэһиэхпит диэн биһиги быйыл былаанныыбыт. Бастатан туран бу кыаллыбакка турар өттүттэн арыый өссө утумнаахтык дьарыктанар туһуттан бу Дьокуускай куорат миэрэтин кытта бииргэ үлэлээн Дьокуускай куорат оскуолаларын директордарын, аабыстарын мунньан саха тылын үөрэтии туһунан бу саха тылын чааһын элбэтии туһунан суруктары туруорукка диэн этиини киллэрэбит. Бастатан туран ФГОС «История Якутии» диэн саха учууталларын бу билигин хаҥа киирдэ «История Якутии» диэн манна бу предмети саха тылын учууталларыгар биэриэххэ диэн этиини киллэрдибит. Бу тыл өттүгэр иэҕэн тураммыт биһи маны саха историятын үөрэтиэхпитин наада. Иккиһинэн, Чинчийии үлэтин ыытан хас биирдии оскуола хас кылааһын сахалыы буолуохтааҕын быһаарыахха наада. Үсүһүнэн, футбол чаастарын субуотаттан көһөрөр наада диэн элбэх киһи этэр. Маны буллаҕына үчүгэйдик чаастарын аттаран туруоран билигин бу субуотаҕа хахатыллаахара оскуолалар кылаастар үөрэнэр буоллахтара ону сааһылаан биэриэххэ наада. Онтон бу аныгыскы хайысханнан саха тылын учууталларын үөрэтии ахсаана аҕыйаабытынан сибээстээн Бүлүү педучилищетын саха тылын хайысхатын, учууталларын хайысхатын хос арыйарга диэн этии киллэриэхпитин наада. Маны таһынан бу биһиги хотугулуу-илиҥҥи Университеппытыгар баар педагогическай институкка баар дошкольнай отделение үлэтин өссө төгүл ырыҥалатан көрөн баран, саҥалыы дидактическай уонна методическай материалларынан эбэн биэрэн, сахалыы тыыннаах үөрэтиигэ киллэриэххэ диэн киллэрэбит. Бу ааспыт сылларга, тоҕуһун ыстаһылларга бу Михаил Ильич саҕаланыаҕыттан бу национальная концепция, политика уонна бу Егор Петрович Жирков курдук бу национальная концепцияны ыыппыт дьоннорго сүгүрүйэн туран биһиги 2015 2017 сылларга Саха сиригэр студеннарга уонна үөрэнээччилэргэ аналлаах маҥнайгы элбэх хайысхалаах научно-практическай конференцияны Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет базатыгар тэрийбит Борисова Анастасия Анатольевнаҕа барҕа махтал сурукпутун тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Бу кинини кытта 15 уһэтте сыллаахха эмиэ кэлииссиннэн дьарыктаммыт, үлэлэспит маннык суругу киниэхэ эмиэ туттарабын Осипов Дьулустан Руслановичка. Инньэ диэн туран, бу бүгүҥҥү түмэр мунньах, тойон мунньах этиилэрэ бу сахалыы үөрэтии концепцияҕа өссө эбиини киллэриэхтэрэ диэн сүрдээҕин эрэнэбин уонна ити концепциябытын тутуһаммыт бары бииргэ саха саҥалаах сайыннын барҕардын! Уруй айхал, үгүрү-күгүрү буолуохтун. Билиһиннэрбиттэрин курдук, оҕолоор, былырыын 2020 сыл ыам ыйыттан республика лицейигэр ийэ тылбыт инникитин туһунан кэпсэтиилэргэ кыттыһаннар, кэпсэтэн, толкуйдаан бараннар бу маннык түмүккэ кэлбиттэрэ. Ийэ тылбыт ийэ тылбыт инникитин үлэтигэр биһиги хайаан даҕаны кыттыахтаах эбиппит диэн. Ол курдук кинилэр бэйэлэригэр эппиэтинэс ылынаннар, ол кэмтэн ыла олус үчүгэйдик бары бииргэ түмсэн, сомоҕолоһон үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Бу түмсүү, күн түмсүү хас биирдии оскуола аайы, хас биирдии саха тыллаах оскуола аайы, хас биирдии саха үөрэнээччитэ үөрэнэр, оскуолатын аайы баар буолуохтаах диэн санаанан салайтаран, 2023 сыл күһүҥҥүттэн саҕалаан 12 улахан улууһу кэрийэн, биһигини кытта баһаалыста кыттыһын, ийэ тылбыт туһугар үлэҕэ бары бииргэ сомоҕо буолан үлэлиэхэйин диэн үлэлээн кэллилэр. 12 улууска сырыттыбыт. Ото бу Ийэ тыл кэскилэ өрөспүүбүлүкэтээҕи хамсааһын төрөппүттэри кытта үлэлиир Ийэ тыл түмсүү салаата быһыытынан баар. Онтон бу билиҥҥи улахан түһүлгэбитигэр биһиги Дьокуускай куоракка болҕомтобутун уурдубут. Тоҕо диэтэххэ, былырыын Дьокуускай куорат саха оскуолаларын, уһуйааннарын, кылаастарын, бөлөхтөрүн төрөппүттэрин сүбэтэ диэн тэриллибитэ. Ол эрээри бу сүбэ үлэлээбэккэ турбута, былаан оҥоһуллубута эрээри, онон бу сүбэ күүстээхтик үлэлиирин кытта бүтүн төһүү күүстээх түһүлгэ тэрилиннэ. Манна биһиги бу Дьокуускай куорат төрөппүт сахалыы оскуолаларын уһуйааннарын төрөппүттэрин сүбэтин салайааччытын куоластаан таллыбыт. Ол курдук 100% куоластаан Владимир Шиндекевич Ю буолла. Ону таһынан Тойон сүбэ диэн тэрилиннэ. Бу Тойон сүбэҕэ хас биирдии оскуолаттан төрөппүт кэмитиэттэрин бэрэссэдээтэллэрэ уонна атын сахалыы кылаастаах нуучча оскуолаларын төрөппүттэриттэн биирдии бэрэстэбиитэл киирэр буолла. Бу төрөппүт биллэн турар суолтата олус улахан, дьиэ кэргэҥҥэ эрэ үлэлиирин быһыытынан буолбатах. Бу төрөппүт түмсэр, мустар сирэ биллэн турар үөрэх кыһата. Манна үөрэх кыһата биһиэхэ бу үөрэтээччи эрэ буолбатах, оҕолорбутун киһи гынан, киһи-хара оҥорон таһаарар биир сирбит буолар. Онон манна учууталларга эрэ хэлээннээн кэбиспэккэ, төрөппүттэр бары бииргэ оҕо сахалыы сайдар эйгэтин тэрийэн, тэбис-тэҥҥэ кыттыһан үлэлиэхтээхпит. Бу маннык ыҥырыылаах биһиги туохха төрөппүттэргэ тахсабыт. Ону кытта бүгүҥҥү кэпсэтии түмүгүнэн маннык төрөппүттэргэ, дьиэ кэргэннэргэ маннык ыҥырыылаахпыт. Гаджеттан аккаастаныы диэн олох аккаастаныы да диэн буолбатар, оҕоттон тэйитии, ол эбэтэр 3-5 сааһыгар диэри олох туттарбакка иитии, сайыннарыы, дьиэ кэргэммитин кытта атаарыахха, кэпсэтиэххэ, алтыһыахха уонна кинигэтэ ааҕыахха диэн. Бу маны челлендж курдук уонна буоллаҕына ааҕыыны көҕүлүүр туһуттан төрөппүт кылаас кэмитиэттэригэр таһыгар ааҕыыны бу сурунаалларынан тэрийиэххэ. Оттон бу манна холобура айыы кыһата сүбэ тугу гыныахтааҕый диэн этэр эбит буоллахха, бу сүбэ холобура бэйэ-бэйэни кытта туох видеоролик ким эрэ оҥорон баран, туох эрэ туһалаах информацияны тарҕатар сир туох курдук буолуохтаах тарҕатар түмсүү. Уонна буоллаҕына, дьэ, бу биллэн турар Дьокуускай куоракка биир өссө сүрүн кыһалҕа ыһыах сирин туруорсуу, бу маны тиһэҕэр тириэрдиэхтээхпит. Сайыҥҥы сахалыы лааҕырдар тиийбэттэр, маны эмиэ туруорсуохтаахпыт. Ороһу этнопедагогика түмэлигэр көрсүһүү тэрийэбит, онно айанныыбыт. Уонна бу биллэн турар Холобура, туох диэн этилиннэ, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн сахалыы учебнигынан үөрэнээччилэр өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн үс эрэ оскуола баар. Саха гимназия, Айыы кыһата уонна Чирээктэр ааттарынан национальнай гимназия. Атын сиргэ сахалыы учебнигынан үөрэнэр оскуолалар суохтар. Онон манна болҕомтону ууран төрөппүттэр сахалыы учебник баар буоларын туһугар эмиэ үлэлэһиэхтээхпит. Кинилэргэ баран мунньахтаан, ырытыһан, көмө, сүбэ буолуохпут. Махтал, Ульяна Николаевна. Баҕар саха тылын эмчитэ Дапсы аатын ааттаахпын кытта саха барыта хайдах эрэ өрө көтөҕө, өрө көрө түспүттэрин мин билбитим. Онтон кини биһиги мунньахпытыгар кыттыбат буолбатах, кини тылбыт эмчитэ уонна саха тылын туруулаһааччыта эрэ буолбакка, уйан уонна илбис тыллаах поэт буолар. Тыл иччитэ диэн хоһоону айан кэбиспитин эһиги Васа Мыреева култуура уонна искусство колледжын преподавателин толоруутугар истиэҕиҥ. Дапсы хоһооно. Сөбүлүҥҥү эмэр сиир иэтэр туотар итэҕэспит, тылбыт иччитэ суох буолла. Атын омук дорҕооннонно, дьадайда, буор салаҥ буолла, мөлтөөтө, өлбөөрдө, сыыһырда, сымсаата, кэҕиннэ. Тыл иччилиир сахалыы өйбүт тылбытыгар көстүбэт буолла. Төрүт итэҕэли тута сылдьар, сааһылаан саҥарар суруйар саха ахсааннанна. Аҕа тылы ахсаабат, ийэ тылы өйдөөбөт, тылбаастаан саҥарар киһибит сабырыйда. Үөрэх бөҕө үксээтэ диибит, култуура бөҕө үрдээтэ диибит. Тылбыт тоҕо иччитэ суоҕуй, тоҕо имэҥэ иэйиитэ суоҕуй солбонуй? Баай тылбыт тоҕо дьадайда, минньигэс тылбыт хайдах маннык сымсаата, өҥнөөх дьылбыт дьүһүнэ тоҕо өлбөөрдө, уус тылбыт хайдах буорсалан буолла, кэрэтэ туохтан кэҕиннэ, күүстээх тылбыт тоҕо мөлтөөтө, хомуһуна ханна баран Кураанахсыйда. Тыл иччитэ тоҕус куттаах, тоҕус сүрдээх, тоҕус айыыһыттаах. Ол онтуката тоҕус айыы сыдьаайа, тоҕус айыы тыына, тоҕус айыы күүһэ, тохсуон буоллахтарына, тыл сахалыы дорҕооно, сахалыы өйө, барҕа баайа, минньигэһэ, ууһа, күүһэ, кэрэтэ, хомуһуна барыта баар буоллаҕына биирдэ тылбыт өлөр туруктанар, саха бүтүн куттанар, сүдү күүстээх сүрдэнэр, өлбөт-өспөт үөстэнэр, өрөгөйдөөх тирэхтэнэр, өҥ үктэллэнэр. Суруйар, айар идэлээхтэр, саха тылын иҥэлээхтэр, Ардаҕарбыт тылбытын кылбатар, көлбөҕөрбүт тылбытын күлүмнэтэр, ахсаабыт тылбытын байытар, сыыһырбыт тылбытын ыраастыыр, алдьаммыт тылбытын аан айылгытыгар түһэрэр, кырдьыктаах күммүтүгэр кыанан кыттыһан сылдьыаҕын кытарчы көрүөҕүм. Махтал, оннук. Төрдүс нүөмэрдээх сахалыы тыыннаах оскуолалар уонна уһуйааннар диэн сиэксийэ бу Антонина уонна Николай Киреев аатынан Дьокуускай куорат национальнай гимназиятыгар буолла. Барыта хеттонтан тахса кыттааччы баар. Оскуолаттан, оскуолалартан 26 киһи, оҕо саадыттан, уһуйааннартан 34, хаһыат үлэһиттэрэ, наука үлэһиттэрэ, төрөппүттэр уонна гимназия үлэһиттэрэ. Барыта 19 кыттааччы тыл эттэ. Оҕону дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүт тылынан иитии улахан суолталааҕын бары бэлиэтээтилэр. Уһуйааннарга уонна оскуолаларга сахалыы тыыны уонна эйгэни олохсутуу боппуруостарыгар болҕомтону уурдулар. Билиҥҥи кэмҥэ оскуолаҕа киирэр оҕолортон аҥаардарын кэриҥэ төрөөбүт тылларын ситэ саҥарарга ситэ саҥарарга сайдыбатах оҕолор диэн. Төрүт өй, бу биһиги этэрбитинэн генетическая память, ийэ тыл, родной язык, төрүт билии, традиционные знания кыаҕа оҕоҕо төрүүрүгэр айылҕаттан бэриллэр. Онон кини төрөөбүт тылынан сайдарыгар тирэхтээх буолар. Ол кыах арыллыахтаах уонна сайыннарылыахтаах диэн этиилэр киирдилэр. Оскуолаҕа сахалыы кылаас аҕыйаҕын бэлиэтээтилэр, бу ордук Дьокуускай куоракка. Ону таһынан төрөөбүт тылынан үөрэнэр, төрөөбүт тылын үөрэтэр оҕо Нэдиэлэҕэ алта күн үөрэнэр. Бу хаҥа стандартынан оннук тахсыбыт. Онтон нуучча тылынан үөрэнэр оҕо 5 күн үөрэнэр эбит. Бу тэҥэ суох условияны үөрэх министиэристибэтэ үөрэтэн көрөн баран быһаараргар уолдьаста диэн этиилэр. Саха тылын уонна литературатын учуонниктарын хаачыстыбата тупсарыллыахтаах. Тупсарылларын ааһан сорох учебниктар олохтооҕо суохтар. Атын сүрүн сүрүн үөрэх предметтэригэр сахалыы тылбаастаммыт учебниктары оҥорон оскуолаларга тарҕатыахха наада. Манна үбүн-харчытын, оҥорооччуларын уонна научнай салайааччыларын быһаарарга диэн. Куорат уонна тыа оскуолаларын айымньылаахтык хардарыта алтыһар норуот педагогикатыгар тирэҕирэр бырайыактарынан киэҥник үлэлиэххэйиҥ диэн, холобура, алаас оскуолата, олох үөрэҕэ, айан педагогика, чинчийэр экспедиция, тыл лааҕырдара, уус кыһалара, куолу күрэҕэ, эбээлэр, эһэлэр түмсүүлэрэ уонна атыттар бааллар. Уһуйааннар сахалыы ааттарыгар норуот культурнай кодун илдьэ сылдьаллар. Холобура, ааттара Мичээр, Кэскил, Сардаана, Туллукчаан, Күнчээн, Кэнчээри, Кэрэчээнэ, онтон даҕаны атыттар. Бу кинилэр ааттарыгар эрдэттэн кинилэр үлэлэрин хайысхата, ис хоһооно көстөллөр. Федеральнай уонна регион программаларыгар алтыһар бу алтыһыахтаах суолларын тиистэрин тобулуохха элбэх этиилэргэ эттилэр бу движение первых диэн киирдэ Күн диэн бу түмсүү диэн баар буолла, РКР диирэ программа баар, Орлята России диэн эмиэ хамсааһын баар. Ол гынан баран бу бэйэ-бэйэлэрин кытта дьүөрэлэһиилэрэ билигин ситэ оҥоһулла илик. Оҕону ийэ тылынан иитэр суолтатын, ньыматын үөрэтэр төрөппүккэ аналлаах үлэни күүһүрдүөххэ, саха оскуолаларын уонна уһуйааннарын бюджетыгар 15% эбии үбү-харчыны көрөргө, кинилэр хамнастарын үрдэтэргэ, уопсай уопсай үбүлээһиннэрин элбэтэргэ диэн туруорсаллар. Ийэ тылбыт үгүс үйэлэри уҥуордаан бу күҥҥэ биһиги сылаас ытыспытыгар харааннанар, ийэ тылбыт кэскилин туһугар ытык иэспитин бары бииргэ толоруоҕуҥ, биир сомоҕо буолан саха буолан сандаарыаҕыҥ. Махтал. Махтал, Федосия Васильевна. Үйэм тухары нууччалыы хаамаран кэлбит киһибин. Нууччалыы уһуйааҥҥа, нууччалыы оскуолаҕа, онтон 5 сыл Свердловскай куоракка нууччалыы университекка, онтон 30 сыл курдук хаһыакка уонна сурунаалга сүрүн редактор буоллум. Уонна барыта нууччалыы. Сыл аннараа өттүгэр олох соһуйан истиэм этэ. Бу маннык улахан сыанаҕа тахсан сахалыы хаҥарыан диэбиттэрэ буоллар олох итэҕэйиэм кэмнэр уларыйаллар быһыылаах. Ааспыт сайын сахалыы саха тылын активистарын кытта көрсүспүтүм. Махтаныахпын баҕарабын Нина Герасимоваҕа, Вильянаҕа, Мария Кириллинаҕа, Халаҥҥа. Тоҕо диэтэххэ, кинилэри кытта алтыһан, кэпсэтэн бараммын, саха тылыгар хайда эрэ атын сыһыан кэллэ диэхпин баҕарабын. Бэҕэһээ олох эдэр табаарыстаахпын Джида диэн, ону кытта олох өр да өр мөккүспүппүт. Тоҕо диэтэххэ туох олох кыбыстыма, тоҕо кыбыстаҕын, саҕалыы хаҥырыахтааххын бүттэ дии. Төһө да сыыһа буоллун, төһө да хайдах тылы билбэт билбэккин, ким биир сахалыы хаҥаһааттаа диэтэ. Кынан баран, все-таки про эти саха тыла түөрт сүүсчэ хамсааһын туһунан бааһынайдыы кэпсиэтэ, потому что сорох тыллары биир үчүгэйдик билигин этиэм буоҕа. В общем, туох вообще сахалыы эмиэ остуоруйалаах буолуохтаах диэн в 2022 году я встретилась с Михаилом Ефимовичем Николаевым, мы долго разговаривали, и он сказал, что то, что нас может объединять сахалары, это личность Алексея Алексеевича Кулаковского. И он меня пригласил на симпозиум Кулаковского в Качикаце, откуда я приехала совершенно другим человеком. И мы с дочерью Аполлинарией Дегтяревой сделали цикл передач о Кулаковском «Поговорим культурно» день. Потом у нас была пресс-конференция, на которую попала Нина Герасимова, Кым И, в общем, она решила, что надо Русскоязычный сахалары хайдары будикке хамнатыахха наада дии санаабыт. И летом позвала меня на встречу с языковыми активистами. 1 августа в мэрии прошел круглый стол «Языковое пространство столицы Якутии». Онно буолна сүүстэн тахса киһи мустубута, уонна ким мэрбыт Евгений Николаевич Григорьев өйөөн олох бэйэтэ ыыппыта. И вот после этого 9 сентября, в День города, было официально объявлено, что есть такое движение Сахатова 400. Того 400 диэни тоҕо диэтэххэ аҕыс сылынан быһыылаах туохпут Дьокуускайбыт 400 тылын сылын хайыбыт дэлэтибит дилэ. И вот наша цель нашего движения Сахатова 400, чтобы к юбилею города у нас не стояла проблема исчезновения нашего родного языка. И я бы хотела, чтобы через 8 лет мой внук, которому сейчас 5 лет, чтобы он хорошо говорил на якутском языке. Ольга Вот, значит, чем занимается движение Сахатуга 400? Вот всего полгода прошло, как мы образовались. За это время, я считаю, была проведена достаточно большая работа. Вот сегодня говорили про таблички на улице Аюнского, да, то есть впервые в день юбилея Платона Алексеевича на здании Республиканского лицея-интерната появилась табличка на якутском языке. У такая табличка, вот там, Николай Иванович, Аюнского улуса один, да, и чтобы она там появилась, это была работа наших активистов, в котором дающие люди, известные люди Якутии, говорят, зачем надо знать родной язык. То есть наше движение разными способами старается сделать так, чтобы как можно больше людей в нашем городе, в нашей республике говорили на якутском языке. Теперь про несколько слов про сегодняшний круглый стол. 17 февраля был проведен круглый стол с историческим названием «Русскоязычный Сахаларги». На самом деле, да, вот Бары Сахалы, Хамарак, Джамнор, да, вот у вас вы как бы не представляете большую проблему и боль вот таких, как я, да. То есть вот я больше 50 лет говорю на русском языке, и то, что я плохо говорю на якутском языке, это моя большая боль. Вот вы даже не представляете, какая, и таких, как я, много, да, много, и даже никто не догадывается, знают они по-якутски, говорят ли они по-якутски, да, а они хотят говорить, но если бы их не критиковали, они бы говорили. Вот это одна из самых больших проблем в нашем городе, да, не критикуйте, поддерживайте тех, кто хочет говорить по-якутски. Да, акцент на главное хамардыннар. Вот это вот очень-очень важно, на мой взгляд, да, поддерживать тех, кто хочет говорить на якутском языке. Вот мне просто, да? И вот после этого исторического круглого стола, на котором была озвучена эта проблема большая русскоязычных сахалар, мы вот решили, что сегодня нам надо продолжить эту тему и поговорить о том, как мотивировать людей, особенно детей, молодежь, тому, чтобы она хотела знать якутский язык, потому что заставить невозможно. И поэтому мы позвали людей очень разных направлений. Сегодня, например, у нас выступали рэп-певица Хакидока, это кумир молодежи, выступала Даша Лаврова, то есть абсолютно, ну, человек райдах джаннер, просто сахалы чайбайда. Значит, о значении якутского кино для продвижения якутского языка рассказывал кинорежиссер Степан Бурнашов, об онлайн-приложении Сахалы рассказывала Лилия Бичигян. Вот. У нас есть совершенно замечательная 3D-аниматорская студия «Тундра». Муҥха уонна тымныы оҕуһа диэн мультиктары көрбүккүт, мультиктар бааллар. Это вот делает студия «Тундра», и вот про их работу рассказывал Алексей Дандасов. Да? Он на дизайн-студии «Сулущан» Александра Захарова рассказывала о продвижении родного языка с помощью современных дизайн-решений. То есть вот, например, вот, Мин Билигин Новгородов, то есть я вот хожу, да, не только в других городах страны, в других странах, я хожу всегда в одежде, на которой есть якутские символы. То есть этим самым я продвигаю родной язык и культуру. Да? Онно курдук ити сулусчааннар үчүгэй баҕайы дизайн оҥорор эбиттэр. И вот это вот тоже все, наверное, видели в аэропорту Якутск, там вот такие вот на стенах урукку били шрифт курдук, был шрифт курдук. Это вот делает Сулусчан, а оказывается, мы вот об этом не знаем. Василий Борисов, замдиректора Национальной библиотеки, рассказал про их проект по искусственному, искусственный интеллект для продвижения якутского языка. То есть у нас уже есть вот этот вот искусственный интеллект, мы готовы для того, чтобы якутский язык остался вообще на все века и на все тысячелетия. Вот Национальная библиотека занялась таким проектом, и это, мне кажется, очень и очень здорово. И как бы мы очень рады, что в нашем круглом столе принял участие Лев Колесов, это известный модельер, который приехал на вот эту выставку «Якутия мастеровая» из Мирнинского района. То есть Мирнинский район, мы знаем, что он абсолютно русскоязычный, а вот Лев Колесов, он там двигает якутскую культуру, что не может не радовать. И в конце вот какой-то, не знаю, вывод в этом круглом столе сделала Лариса Ильясовна Кулаковская. Очень интересно, очень живо, довольно критично, и мне кажется, что это тоже было очень важно. Аны буоллаҕына өссө эдэр көлүөнэттэн Рая Райс диэн кытынна, это молодежь, наверное, знает, это вот ютубер, Туох сонун диэн ютуб каналлаах, который набирает 100 тысяч просмотров каждое интервью. Последнее интервью было с Егором Афанасьевичем Борисовым, там, по-моему, 90 тысяч просмотров. Да? То есть мне кажется, что надо вот привлекать к распространению, продвижению якутского языка разных вот ярких личностей в разных направлениях. Олох вообще вот, я не знаю, не смотреть вообще на какие-то там мелкие детали, да, а смотреть, какая цель. Наша цель, чтобы родной язык сохранился и чтобы он развивался. Вот ради этого, я думаю, что все мы с вами работаем. И я собираюсь оставшуюся часть своей жизни посвятить тому, чтобы наш родной язык сохранялся и был здравствовал. Төрөппүт оҕотун төрүт тылынан сэттэ сааһыгар диэри саҥардарын ситиһии ким да атын үөрэтэрэ эбээһинэһэ буолбатах. Оҕо тылын-өһүн сайыннарарга аналлаах программа оҥоһуллуохтаах. Оҕо сааһын учуоттаан ол программа ис хоһоонун төрөппүт эмиэ билиэхтээх, бииргэ иитээччини кытта бииргэ үлэлиэхтээхтэр. Ситим эйгэтигэр төрөппүккэ оҕоҕо аналлаах биэрии элбиэхтээх. Улахан болҕомтону оҕону сэттэ сааһыгар дьиэри дьиэҕэ иитии, дьиэ кэргэҥҥэ иитии, норуот педагогикатын туһаныы боппуруостарын көрүөхтээхпит. Биридимиэти сахалыы үөрэтиигэ диэн дьэ улахан хайысхаҕа түһүлгэни салайбыт Шишигина Феврония Васильевна Олоҥхо ассоциациятын салайааччытын истэбит. Биһиги түһүлгэбит саамай мөкүөрдээх, ыарахан түһүлгэ буолуо дии санаабыппыт. Хата утарытын сүрдээх сэргэх, кэпсээннээх, үлэлиэн баҕалаах дьон түмсүбүт түһүлгэтэ буолла. Барыта 28 киһи кэлэн кэпсэтиигэ кытынна. Манна детсад уһуйаан иитээччилэрэ, учууталлар, тыа улуустарыттан, тыа оскуолаларыттан кэлэн кыттыыны ыллылар. Уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет преподавателлэрэ кытыннылар. Бэлиэтэннэ, биһи бэлиэтээтибит, сахалыы тыллаах, сахалыы толкуйдаах оҕо ситиһиитэ үрдүк буолар эбит диэн. Бу тэрээһин сөптөөх кэмҥэ тэриллэ диэн. Бу хайысхаҕа кэпсэтии элбэх өрүттэрдээх эбит. Аҥардас ол олорон учебнигы дуу, пособиены дуу суруйар, хайдах суруйар туһунан эрэ кэпсэтии буолбакка, олус элбэх өрүттэрдээҕэ дириҥ ис хоһооннооҕо бэлиэтэннэ. Үөрэтэр кинигэ, пособиелар, рабочий тэтэрээт, методика, уйулҕа боппуруостара олус күүскэ таарылыннылар. Нууччалыы тыллаах нууччалыы тыллаах уонна нууччалыы толкуйдаах саха оҕотун үөрэтиигэ кэлим үлэ ирдэнэрэ бэлиэтэннэ уонна бүгүҥҥү күҥҥэ биһи ордук бэйэбит бу үөрэтэр бэһис кылаастан үөһээ оҕолорбутугар эрэ хайысхалаах олору хайдах үөрэтэр туһунан толкуйдуур эбит буоллахпытына билигин урутаан бу олох нуучча тыллаах оҕолору хайдах кинигэнэн хайдах бу пособиеларынан туттар тэриллэринэн үөрэтэргэ наадатыгар үллэһэргэ наада эбит диэн бэлиэтэннэ. Ордук далааһыннаах үлэ уһуйааннарга алын кылааска ирдэнэрэ бэлиэтэннэ. Нууччалыы тыллаах саха оҕотун учууталларын бэлэмнээһин боппуруоһун кытары таарыйдыбыт. Ол аата кадры бэлэмнээһин билиҥҥи устудьуоннар билигин үлэлии бардахтарына олох нууччалыы тыллаах кэлбит саха оҕотун хайдах үөрэтиэхтээхтэрин туһунан ол методикатыгар билигин үөрэнэ сылдьаннар уһуйуллуохтаахтара. Национальнай оскуолалары сүрүннүүр киһи наадата, сүрүннүүр тэрилтэ наадата, ханнык эрэ киин наадата эмиэ ыйылынна. Онон, онон бүгүҥҥү кэпсэтии түмүгүнэн бу курдук буолла. Бу буолбут, билигин буола турар быһыыга-майгыга оскуолаҕа үөрэтэр учебниктары, пособиелары, предмет сахалыы тылын оҥорорго үлэлэһэр бөлөхтөрү тэрийиэххэйин диэн буолла. Оҕо аҕатынаан ийэ тыл эйгэтигэр диэн түһүлгэни салайбыт Виталий Архипович Слепцовка Айыы кыһатын учууталыгар тылы биэрэбит. Сүүрбэччэ аҕа кэлэн кытынна. Ол даҕаны олус үөрдэр. Бу бэйэлэрин бу кыһыл темаҕа бу кыһалҕаны өйдүүр дьоннор мустаннар олус үчүгэй кэпсэтии таҕыста диэн бэлиэтиибит. Ол курдук Амма улууттан бааллар, Намтан кэллилэр, Сунтаартан кэллилэр. Ол иһин бу Бүлүү эҥэри, Илин эҥэри, Бүлүү бөлөхтөрү уонна киин улуустары хабан туран улахан республиканскай кэпсэтии буолла диэххэ диэн бэлиэтиэххэ наада. Республикатын билэр көстөр дьоннор кэлэн кытыннылар. Владимир Иванович Тихонов кэлэн кытынна, Николай Васильевич Атласов кэлэн кытынна, Александр Емельянов опера ырыаһыттарын кытынна. Уонна бу аҕа түмсүүтүн үлэлэтэ сылдьар дьоннортон Егор Егорович Жантботов бааллар. Ол курдук араас билиэтээһиннэр бааллар итии бөҕөтө киирдэ. Онно ким Байаҕантай Улан Хаан кэлэн эмиэ олус үчүгэйдик бэйэтин иччилээх тылын барды диэн Оҕолорбутун выпускниктары бу Затай техникумугар эмиэ ыытыҥ диэн биллэрии курдук этэбит. Онно бу Атласов Николай Васильевич былаана төрүт ас диэн төрүт аһы тилиннэриэххэ, төрүт аһы аһыахтаах. Бу төрүт аһы аһыах буоллаххына эмиэ төрүт ийэ тыл тиллэр диэн эмиэ бэйэтэ туспа дьикти көрүүлээх. Ахсын хаан Мохсоҕол диэн кини буоллаҕына бу онобулу дьиҥ онобулу үөрэтиэхэйин диэн көрүүлээх, этиилээх дьиҥ онобулу биллэхпитинэ биһи бу боотурдар биһиэхэ да сахаларга боотурдар бааллар диэн бу биһи улуу күүстээх үгэлээх дьоннорбут диэн ыччаттарга тиэрдэн эр дьоннорго ону өйдөтүөххэ наада диэн этиилээх. Уонна сахалыы ааттын төннөрүөххэ диэн тоҕо бары Ваня Виталий Вася буола сылдьабыт. Бу сахалыы ааптар баалар биһиэхэ. Ол сахалыы ааппытын төннөрдөхпүтүнэ биһиги саха быһыытынан тахсыахпыт, саха быһыытынан аатырыахпыт, симэлиэхпит суоҕа диэн бэйэтин көрүүтүн тиэрдэр. Уонна Кулан, Кулан хаан эмиэ оттон эр киһи аҕа баһылык бу кини туруктаах буолуохтаах, эр киһи баһылык көһүлүүр күҥҥэ сылдьыахтаах диэн кини оҕотугар бу дьиэ кэргэнигэр эйгэ тэрийиэхтээх. Кини көҕүлүөхтээх дьонун-сэргэтин, сахалыы хаҥарын, бэйэҕит тылгытын умнуман диэн ол оннук диэн эмиэ сүдүк этэн гынан биһиги бары олус үчүгдүк биримин атаардыбыт, үс чаас олорбуппутун билбэккэ хааллыбыт. Бүгүҥҥү ааҕар Саха сирэ түмсүү түмсүү түһүлгэтигэр Дьокуускайтан, Хаҥаластан, Горнайтан, Мэҥэ Хаҥаластан, библиотекалартан, оскуолалартан, университеттан, кинигэ кыһаларыттан, сурунаал редакцияларыттан, саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компанияттан уопсайа биэһин киһи кэлэн кытынна. Ол курдук бу университет да буоллун, научнай киин да буоллун барыта нууччалыы тылынан сайдаллар, тоҕо диэтэххэ федеральнай тэрилтэлэр. Онон буоллаҕына бу биһиги сахалыы айымньыбытын, сахалыы литературабытын, саха литературатын бу наука таһымынан билим кэлиҥҥи сэргэх ньымаларынан ырыппат буоллахпытына, биһиги билиҥҥи сайдыылаах үөрэнээччини оҕону болҕомтотун тардар кыахпыт суох диэн санаанан биһиги бу лекция ааҕан саҕалаатыбыт. Бу республикаҕа оҕо саас сылынан оҕо литературатыгар болҕомто уурар наадатын туһунан эттибит. Оҕоҕо сааһынан наардаан ханнык айымньылары аахтарар туһунан бу минимум испииһэк оҥорору кэпсэтистибит. Ону таһынан бу бэлэм буол, чуораанчык, чолбон, күрүлгэн сахалыы тылынан тахсар сурунааллары бу материалларын үөрэтэн иитэр үлэҕэ ыкса туһаныахха диэн кэпсэттибит. Туох этиилэргэ кэллибитий? Бастатан туран бу оҕо сахалыы ааҕыытын сатабылын үрдэтэргэ уһуйааннарга, оскуолаларга программа таһынан булгуччу ааҕыллыахтаах айымньы испииһэгин оҥорон тарҕатыахха диэн, маны тэҥэ уһуйааннарга сахалыы ааҕыыны тэрийии курстарын ыытарга диэн. Иккиһинэн, Ил Дархан уонна Саха Республикатын правительствотын дьаһалтатын олохтоох бэйэни салайыныы департаменыгар хас биирдии оскуола уонна нэһилиэк библиотекатыгар Чолбон, Далбар Хотун, Күрүлгэн, Бэлэм буол, Чуораанчык Кэскил сурунааллары, Кэскил хаһыаты суруйтарыыны тэрийиэххэ диэн. Үсүһүнэн, ааҕар Саха сирэ, ааҕар Сунтаар, Сунтаардааҕы кииннэммит библиотека үлэтин уопутун атын библиотекалар үөрэтэн, үлэҕэ тутталларыгар тарҕатыахха диэн. Төрдүһүнэн, Саха Республикатын бырабыыталыстыбатыгар муниципальнай дьаһалталарга библиотекалар фондаларын үбүлээһин пуунун төннөрөргө, бэсиһинэн, библиотекэтэ суох нэһилиэктэргэ ааҕар балаҕан норуот библиотеката диэннэр тэрийиэххэ диэн. Холобур, ити 300-тэн аҕыйах киһилээх нэһилиэктэргэ библиотека диэн буох буолар эбит. Ону таһынан алтыс бу улуустарга ааҕар Саха сирэ ситимин нэһилиэктэргэ тэрийиэххэ, оҕо ааҕыытыгар болҕомто ууруоххайын диэн. Уонна хэтиһинэн ыччакка аналлаах интернет контены элбэтиигэ болҕомто ууран үлэлиэххэйин диэн. Оттон бу мин туох диэн баҕарабын. Саха театрын сылытыгар таххан туран эрэммин бу уруккаттан долгуйар боппуруоспут. Бу билигин оҕо саас сыла диэн республикаҕа биллэрилиннэ. Ону таһынан бу бу оҕоҕо болҕомто эйгэни барытын хабыахтаах диэн. Биһиги сахалыы оҕоҕо аналлаах спектакльлэрбит олох аҕыйахтар. Холобура, нуучча театра сылга 100 спектакли, оҕоҕо аналлаах спектакли туруорар эбит буоллаҕына, оҕоҕо аналлаах сахалыы спектакль үс театр көмөтүнэн сылга 10 эрэ спектакль турар. Бу буоллаҕына маннык диэн саныыбын. Өскөтүн оҕо айымньыны аахпат, сахалыы айымньыны аахпат буоллаҕына, кини үрбэ 30 сылынан саха театрын көрөөччүтэ буолар кыаҕа суох. Онон ити барыта ол ситимнээх үлэттэн тахсар, тахсар, онон бары түспүтүн ситимнээн туран биир санааҕа кэлэн алтыһан, дьайсан бэйэ-бэйэбитин кытта этэргэ дылы улахан ситимҥэ киирэн үлэлиэххэйин диэн. Болҕомтоҕо иһин махтанабын. Бу саха тыла сайдарыгар саха көрдөрөр эйгэннэр хампаанньа сүҥкэн улахан суолталаах Кини бу кэнникиттэн бэйэҕит да билэр олорор бу кэнники сылларга олох наһаа күүһүрдэ ити сахалыы туохтар биэриилэр. Эҥин араас барыллар, сонун барыллар киирэллэр. Уонна саамай сүрүнэ диэн бу оҕолорго сахалыы тыллаах уһуйдуктар. Иккис түгэн буоллаҕына соһуйуохпут. Ити буоллаҕына саха тылын мөлтөтөр. Эттэхпинэ үгүскүт баҕарар хайда эрэ биһиги кэпсиир диэххит гынан баран оскуолаҕа үлэлиибин харабылынан бу оҕоҕо таптал саха тылыгар сабыдыаллаах эрэ диэммин. Кыра оҕо алын сүһүөх оскуола оҕолоро ийэлэр, аҕалар, эбэлэр, эһэлэр бу оҕо сиэтитинэн баран эрэллэр мин көрдөхпүнэ. Оҕону кытта нууччалыы кэпсэтэллэр, саха тылын кэпсэппэттэр. Оҕо тиийдэҕинэ мин ааҥҥа туран эрэммин эйэҕэстик үтүө күнүнэн диибин. Өйдөөбөттөр. Улахан кылаас оҕолоро өйдүүллэр, кыра оҕолор оҕо өйдөөбөт. Нууччалыы эттэххэ добрый день эрэ аҕас да диибин. Ити ити эмиэ туохтуур буолуо, сабыдыаллаан бэргээн итини оттон туохха ылбахха нааханара буолуо, уже ылбыккыт буолуо. Уну тохоомун ааҕан сахам тыла. Үтүргэҥҥэ түбэһэҥҥин үүрбэ сүөһү кэриэтэ хааччахтанан хаайыллан тыынын быарын ыгыллан бүтэр кэмэ кэлиэ дуо? Сахам тыла көҥүл дуолга көтөҥҥүн, кустуктан оонньооммун, чөчөгөйүҥ сүмэтин уостан уоска аҕааҥҥын, оҕо киһиҥ саҥатын чуопчаарыйар тойугун, сылаанньыта минньитэ үгүс элбэх киһиннэн тойуктата ыллатар кэмиҥ кэллэ диибин мин. Ийэ тылбыт итэҕэлбит диэн түһүлгэни салайбыт Айгы ситимэ түмсүү салайааччыта Анна Андреевна Холмогорованы истиэҕиҥ. Үтүө күнүнэн. Ийэ тылбыт итэҕэлбит диэн бу түһүлгэ Ярославскай аатынан музей балаҕаныгар ыытылынна. Итэҕэл тылларыгар саха тылын дириҥэ сүмэтэ сылдьар. Айыы үөрэҕин өйдөбүлүн күүһүрдэн киэҥ араҥаҕа тарҕатыы. Хас биирдии уһуйааннарга, оскуолаларга, нэһилиэктэргэ айыы үөрэҕин кинигэлэрин тарҕатыы. Дьокуускайга Айыы кыһата национальнай гимназия иитэр-үөрэтэр системаламмыт үлэтин киэҥник биллэрии, тарҕатыы. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Балыктаах орто оскуолата уонна Төлкө уопсастыбаннай түмсүү улаатан эрэр уолаттарга тэрийэн ыытар Тыл хоһууна Дорҕоон Дохсун авторскай бырайыагын уопутун киэҥ эйгэҕэ тарҕатыы уонна НВК Саха эфиригэр таһаарарга этии киллэрдилэр. Дорҕоон Дохсун үлэтигэр үлэлиир барҕа Үөрэҕинэн хотуур хоһууна, хатарыллыы, ат айааһына ыытар бырайыактарын ньымаларын оскуола учууталлара иитэр үлэлэригэр тутталларын бэлиэтээтилэр уонна бу бырайыак улахан өйөбүлгэ тахсарын баҕардылар. Хаҥалас улууһугар Артамонов Андрей Юрьевич Малдьаҕар Бөртө ыччат кутун-сүрүн иитэргэ анаан айылҕаҕа тута сылдьар комплексыгар араас улуустартан ыччат оҕо кэлэн кыттар баҕа санаатын өйүүргэ диэн буолла. Лазарь Андреевич Афанасьев кыра кылаас оҕолоругар анаан суруйбут кинигэтин бу сиэри иитэр тэттик кэпсээннэрин үөрэх программатыгар киллэрэргэ Үрдүкү кылаас үөрэнээччилэригэр ыытыллар дьоһуннаах кэпсэтии уруогар төрөппүт үгэс эргииринэн ыйдааҕы туомҥа сылдьарын хааччыйыы. Оҕону саха тылыгар төрөппүт биһик ырыатынан кэпсэтэн иитэрин ситиһии. Тыа сиригэр урут тылбыт баар диэн этэр этибит, билигин ол суох буолла. Ол иһин түргэн хамсаныылар дьаһаллар олохтонуохтарын наадатын эттилэр. Куорат уонна тыа сирин кытта ситим күүһүрүөхтээх. Үөрэх уонна культура тэрилтэлэрэ ситимнээхтик үлэлииллэрин ситиһии, ийэ тылга ыытыллар форумнарга культура үлэһиттэрин ыҥырарга, Саха сирин түн былыргы историятын үөрэтии уонна дириҥэтии. Классик суруйааччылар айымньыларын нөҥүө саха тылын үгэстэрин, итэҕэлин үөрэтиини күүһүрдүү. Үгэс сыллааҕы эргииринэн хас биирдии уһуйаан, оскуола, культура тэрилтэлэрэ, атын да тэрилтэлэр, нэһилиэктэр, улуустар үлэлииллэрин туруорсуу. Истибиккэ махтал. Итэҕэлгэ даҕаны, тылга даҕаны биһиги итэҕэлбит даҕаны, тылбыт даҕаны ирдэбилэ биһи омукка наһаа мөлтөх эбит. Мөлтөх эбит. Атын омуктары кытта тэҥнээн көрдөххө, кинилэр ханна даҕаны олордоллор, итэҕэллэригэр уонна төрүт тылларыгар оҕолорун олох дьиэҕэ, дьиэҕэ-уокка хайаан да сыһыараллар. Сиэрдэрин тылынан толоро сылдьаллар, тылларынан хаҥардаллар. Биһиэхэ оннук буолбатах. Ол иһин буоллаҕына итэҕэлгэ, төрүт тылга кинилэр төрүөттэрин түөспэккэ эрэ, сөптөөҕүн түөстүбүт, биир тылга кэлбэтибит. Ол иһин буоллаҕа бу тирээн кэлбит улахан кыһалҕаннан кыһарыйтаран маны туруулаһарга түмсүөхпүтүн үчүгэй эбит диэн. Түмсүөхпүтүн сөп эбит диэн, онно онон дьарыктаныахпытын сөп эбит диэн. Иккис санаа буоллаҕына, омук тылын учууталлара эттилэр. Бу омук тылын баһылыырга төрөөбүт тылын билэр оҕо ордук кыахтаах эбит диэн. Ордук үчүгэйдик билэр эбит диэн итини учуонайдар даҕаны, учууталлар даҕаны бигэргэттилэр. Уонна үһүс сүрүн санаа буоллаҕына, киһи төһөннөн элбэх омук тылын бэйэтин төрөөбүт тылыгар олоҕуран баһылыыр даҕаны да, Хэмэн Ноҕуруодап курдук холобура, кини төрөөбүт тылын оччонон үчүгэйдик билэр, оччонон дириҥник өйдүүр буолар диэн. Уонна тылбааска. Тылбааска буоллаҕына элбэх саха тылын билигин сыыһа тылбаастаан сылдьаллар. Олоҥхоттон саҕалаан көннөрү ас-үөл да аатыгар иҥин. Тыл даҕаны үөрэхтээхтэргэ буолбакка, үрдүк даҕаны, орто анал даҕаны идэлээхтэри үөрэтэр үөрэх тэрилтэлэригэр холобура маннык диэн курсу олох булгуччу килэрэрэ туруулаһыахха диэн. Оттон нуучалыы ааттаах буолара буолуо, якутский язык профессиональной деятельности диэн ааттаах биридимиэти килэриэххэ диэн. Ону килэрэргэ бэлэммит дииллэр. Оттон буоллаҕына ити ол испиир уонна биһиги институппут буоланнар кыттыһан туохха хаҥалыы тутуллаах учебниктары уонна пособиелары оҥорорго иккиэн кыттыһан үлэлиэҕиҥ диэн этиини килэрдилэр. Ити наһаа үчүгэй этии. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына ити кэтээн көрүүлэринэн Кытай тылын уонна кэриэй тылын биһиги оҕолорбут наһаа үчүгэйдик баһылыыллар үһү, тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, учуобунньуктара уонна пособиелара наһаа үчүгэйдик оҥоһуллубут. Ити онтон биһиэнин буоллаҕына, итинник оҥорору биһиги түгэспит олох туорайдаһан сытар дииллэр, идэлээх дьон билэллэр буоллаҕа дии. Дьэ уонна туох да баһаам элбэҕи үлэлии аҕай сылдьаллар эбит дьоннорбут барахаттар. Ити аан ситимҥэ киириини туох баар ити мультимедийнай ини искусственный интеллект сиэни барытын туттан көрө сылдьаллар эбит, тутталлар эбит күүскэ. Итиннэ элбэх этиини килэрдилэр. Уонна дьиэ кэргэн тылдьыта диэн оҥоруохха дииллэр, хаҥарар тылдьыта оҥоруохха дииллэр, оҥорон да көрөллөр эбит. Ити ойуулуктары иҥиннэри эмиэ бэйэлэрэ оҕолорунан сүрдээх элбэх оҥотторбуттарын көрдөрдүлэр аҕай. Аны буоллаҕына ити болкулуорбут олоҥхобут сыыппара эйгэтигэр киирбитинэн, туох диэн Киирбитинэн буоллаҕына кинини олох били сөпкө тылбаастанарын хитиһэн туран килэриэххэ диэн. Ону ол сөпкө тылбаастаммытын били хамыйалардаахпытчы ол илэргэ көрдөрөн иҥиннээн туран диэн. Аны буоллаҕына лааҕыр наһаа көдьүүстээх дииллэр тыл лааҕыра. Тыл лааҕырыгар тылдьыбыт оҕо наһаа түргэнник үөрэнэр дииллэр. Уонна туран туох диэн сүнньүнэн үс тылы туттан сылдьабыт, аныгы дьон бары дииллэр. Үстэн даҕаны элбэх буолуоҕун сөп. Ону буоллаҕына ити оҕо омук тылынан хаҥарабын диэн биэһигэр алтатыгар билинэр дииллэр. Ол билиммит кэмигэр эмин олох күүскэ бу ийэ тылым бу диэн чопчу араарарын ону тоһоҕолоон ситиһиэххэ дииллэр игин. Наһаа элбэх үчүгэй сүбэ-ама бөҕөнү бэйэ-бэйэлэригэр биэрдилэр. Уонна буоллаҕына Семенова Вера Дмитриевна ити концепция сылларыгар тылдьыт даҕаны оҥорбута, ити кыраайы үөрэтэр кинигэ даҕаны таһаарбыта. Итинниктэри уонна билигин бэйэлэрэ эмиэ оҥоро сылдьаллар эбит. Араас кинигэлэрин эҥин ити кэлэннэр көрдөрдүлэр. Ону икки тылынан, үс тылынан эҥин оҥоһуллубуттары итилэри буоллаҕына күүскэ бэчээттиэххэ диэн буолла. Мин ити Семенова Вера Дмитриевна аатын да, распаанньатын да олох бу күннэргэ ханыы-хатыы-хатыыбын кэйэ санаабакка сылдьыбытым. Дьүһүнэ олох барбыта маннык харахпар турар Тамара Ивановналар иккиэн дьэ наһаа кэскиллээбиттэр ини. Ону Билэллэр билэлээх дьоннор. Онтойбун истэн үөрдүм олох букатын. Үлэҕэ кыттыһыҥ диибин. Уонна оттон хаамай кэскиллээх дьарык бу буоллаҕа дии. Ону холобура сорохтор ээ дьэ мин олох бириэмэм суох уопсастыбаннай үлэннэн дьарыктаммаппын иҥин диир киһи наһаа элбэх. Ол оннук дьону кытта эмиэ үлэлиэххэ хайдах оннук буолуоҕай киһи барыта бириэмэтэ киһи барыта үлэлиэх. Ол кинилэр үлэлээхпит диэн буолбатах. Онон биһиги бу күн үлэлээн бараммыт, ийэ тылы хараанныыр үлэни сүрүннүүр түмсүүлэр улахан түһүлгэлэрин түмүк суругун оҥоруохтаахпыт. Бу сурукпут Икки түһүмэхтэн турар буолар. Бастакы түһүмэҕэ быһаарар чааһа, иккис түһүмэҕэ сорудахтанар, уураахтыыр чааһа диэн. Манна бүгүн ити быһаарар чааһын кылгастык билиһиннэриэм. Онтон дьэ сорудахтанар, сорудахтыыр чааспытын ити бүгүн секциялар салайааччылара иһитиннэрдилэр. Ийэ тылы хараанныыр үлэни сүрүннүүр түмсүүлэр улахан түһүлгэлэрэ Дьокуускай куоракка Ийэ тыл, Ийэ тыл кэскилэ, Барбарыы пуонда, Олоҥхо ассоциация, Ааҕар Саха сирэ, Саха тыла 400 күөрэгэй түмсүүлэр көҕүлээһиннэринэн тэрилиннэ. Кыттыыны ылла 72 улуустан, 12 улуустан, Дьокуускай куораттан 554 киһи уонна 100 барбарыы конференция кыттыылаахтара. Кэпсэтии, үлэни ырытыһыы, дьүүллэһии уон түһүлгэнэн ыытылынна. Кэлиҥҥи сылларга бүтүн Саха сирин уопсастыбаннаһын төрүт тылбыт туттуллар эйгэтэ аччаабыта, куйаар ситимин сабыдыала күүһүрбүтэ элбэх оҕону төрөөбүт тылыттан матаран эрэрэ долгутта. 2010 сыллартан бэттэх төрүөх оҕолор үксэ нууччалыы тылламмыттара көһүннэ. Аан дойдуга ааҥнаан кэлбит балысхан сайдыы долгуна төрөөбүт тылбыт төлкөлөөх түөрэҕин түҥнэри охсор куттала суоһаабытын дьон-сэргэ сөпкө өйдөөн, Саха сирин үрдүнэн түмсүүлээх үлэ саҕаламмытын бэлиэтиибит. Ол курдук уопсастыбаннас түмсүүлэрэ, ситэриилээх былаас уорганнара, биирдилээн туруу дьон кэнчээри чаппыт төрөөбүт тылыттан маппатын туһугар элбэх хайысхалаах үлэни ыытан саҕалаабытын туоһулуубут. Ол курдук улуустарга, Дьокуускай куоракка ийэ тылы хараанныыр үгүс бэйэлээх түмсүүлэр кэлин сылларга тэрилиннилэр. Саҥалыы тыыннаах һөҕүҥ, саха тыла 400, күөрэгэй, төрүт уонна да атын түмсүүлэр баар буоллулар. Ураты тутан күн оҕолор общественнай хамсааһыннара 12 улууска тирэнэн үлэтин саҕалаабытын биһириибит. Чурапчы, Сунтаар, Уус Алдан, Үөһээ Бүлүү улуус Үөһээ Бүлүү, Өлөөн, Өлүөхүмэ улуустара Ийэ тыл сылын биллэрдээн, нэһилиэктэринэн далааһыннаах хамсааһыны таһаардылар. Кэккэ улуустарга төрөппүт уопсастыбаннас дириҥ ис хоһоонноох кэмпириэнсийэлэри тэрийдилэр. Төрүт тылбытын харыстыыр ытык үлэҕэ Саха национальнай иһитиннэрэр-көрдөрөр хампаанньа биир тутаах күүс буоларын өйдөөн, сахалыы ойуулуктары, онтон да атын көрдөрүүлэри элбэппитин биһирээн туран, өссө улахан сорук кинилэр иннилэригэр турарын бэлиэтиибит. 2024 сыл бүтүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн хаһааҥҥытааҕар да тэрээһиннээх, элбэх киһи тоҕуоруйа мустуулаах Ийэ тыл күнэ үрдүк күүрүүлээхтик бэлиэтэннэ. Салгыы бу тэтим мүччүрүйбэккэ салҕанар туһугар үлэлиэх тустаахпыт. Сахалыы саҥа сатараатын саха омук сайыннын диэн Алампа этиитинэн сахабыт тылын күннэтэ туттан, дорҕоонноох түһүлгэлэр дуорааннаах күүстэрэ гынан сахалыы саҥанан салгыны хамсатар, өйү-санааны уһугуннарар, түмсүүнү түстүүр эрэ буоллахпытына саха сайдыыта салаллар кэскилэ кэҥиир кыахтааҕын бигэргэтэбит. Хас биирдии саха киһитэ ийэ тылын туһугар тугу оҥорбутун туһунан толкуйдуур, бэйэтигэр ирдэбил туруорунар кэмэ кэлбитин өйдүүбүт уонна бүттүүн хамсааһыҥҥа кыттарга бэлэмнээхпитин биллэрэбит. Уонна тойон түһүк мунньах бу курдук этиилэри киллэрэр. Манна биир улахан этии буолар саха тыллаах саха тыллаахтарга, саха дьонугар ыҥырыы сурук таһаарарга диэн ханна да олоруттан тутууга суох уонна ону таһынан бу Дьокуускай куорат саха оскуолатын төрөппүттэрин сүбэтин түһүлгэтин этиитин бүгүҥҥү күннээҕи төрүт тыл логопед түмсүүтүн ааҕар саха сирэ сахалыы тыыннаах оскуолалар уһуйааннар саха тыла аныгы кэмҥэ түһүлгэ бары түһүлгэлэр эппит киллэрбит этиилэрин манна киллэриэххэ диэн этиилээхпин. Мин этэр этиим диэн буолар бу маннык тутуллаах 28 торҕоонноох, 20 бүтэн торҕоонноох чугаһынан ханнык да тыл суох. Аҕыс торҕооно аҕыйах, бүтэн торҕооно элбэх, эбэтэр аһаҕаһа элбэх, бүтэһэ аҕыйах курдук тутуллаах тыллар бааллар. Бу маннык фоносимметрия диэн ааттанар холобур саамай кыараҕас ии үөһэ ол симметрията, симметрията аа торҕоон киэҥ аҕыстарбаан биир хайысхаҕа, биир сүрүҥҥэ тураллар. Бу аата биһиги тылбыт история чахчыларыгар эрэ сигэммэккэ, киһи саҥарар уоргана хайдах ылынан, ол ылыммыта эн өйгөр-санааҕар хайдах иҥмититтэн тутулуктанан, дьэ бу дорҕоон оннун суоһун булар эбит уонна норуот олоҕор туһалыыр буолар эбит диэн саныыбын. Мин уруккаттан бу системаны дьоҥҥо эрэ кэпсиир буолбатахпын, институкка бу системаны тутуһан биһиги уустук кэмҥэ чуолаан билигин саха дорҕооннорун хаачыстыбатын кыайан өйдөөбөт, ситэ сыаналаабат ыччат дьон кэккэтэ хаҥаан иһэрин учуоттаах Мин саха дорҕооннорун бу таптыырым, ытыктыырым, хас биирдиилэрин билэрим, хас үйэ тухары кинилэр бу биһи омукпутугар үтүө майгыга быһыыга ииппиттэрин учуоттаан тураммын, дьэ бу 1997 сыллаахха тыл литература история институтун оччотооҕу аата учуонай советыгар саха алпаабытын оҥоруохха саха дорҕооннорун кэккэтиттэн аттаран диэн этии киллэрбитим. Дьүүллэһии буолбута, хаһыакка тахсыбыта. Ол гынан баран учуонайдар оччотооҕуга биһи улахан ырыааччыбыт Суорун Омоллоон кэлэн бу алпаабыты уларытар наадата суох, бу политическай буолталаах хардыы, сыыһа хардыы буолаары гынна диэн этэн учуонайдары халыҥнаран быһаарыы ылыммыта. Ол быһаарыыга этиллэр тоҕоостоох кэм үүнүөр диэри бу боппуруоһу көрүҥүөххэ диэн. Оннук мин тоҕоостоох кэми күүтэн отучча отуттан тахсан быһа сырыттым. Сорох дьоҥҥо кэпсиибин, этэбин, тыынабын. Бу маннык холобур бу хайа баҕарар омукка саҥарар органнарыгар иҥмит, ол иҥмитэ кини өйүгэр санаатыгар тиийбит дорҕоон систиэмэтин кэстэххэ, бу биһиги күннээҕи олохпутугар уопсайынан историябытыгар даҕаны кыттар өйбүтүн-санаабытын тиэрдэр тылбытын-өспүтүн харабыаҕыҥ, сааһылыаҕыҥ диэн санаа баар. Бу биһиги саха киэнэ буолбатах, бу аан дойдуга бары омуктарга бу айах иһигэр үөскүүр. Айах иһигэр үөскүүрү ааттанар артикуляционнай бааза диэн. Сахалыытын бу Таркоев Гаврил Григорьевич саҥа талкыта диэн, саҥарыы талкыта диэн эппитэ үчүгэй баҕайы. Онон дорҕоон талкыллан-талкыллан имиллэн-имиллэн оннун туойун булан бу тылга суолталанан үтүө айымньылар үөскүүллэригэр кэрэ саҥа да иһиллэригэр суолталаах буолар. Хас биирдии дорҕоон. Онон мин этэрим диэн оччолорго эппитим. Бүгүн тахатылыыбын. Биһиги алпаабыппыт саха алпаабыта буолуохтаах. Салгыы. Ол алпаабыт бэйэбит дорҕооннорго туттан туруохтаах. Саха тылын түөрт дорҕоону бары алпаабыкка киирэннэр биһиги өбүгэлэрбит оҥорбут туппут айбыт дорҕооннору бука бары бүгүҥҥү эрэ кэмҥэ буолбакка кэлэр кэмҥэ кытта сулууспалыырын ситиһэргэ саха дорҕоонноруттан састааптаах диэн нууччалыахха алпаабыта оҥортохпутуна биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ ити детсадтарбыт устудьуоннарбыт бука бары дорҕоон хаачыстыбатын өйдүүр буоллахтарына билэр буоллахтарына, сатаан туһанар буоллахтарына биһи тылбыт тыыннаах, биһи тылбыт ити тахсы эппитин курдук, бүгүҥҥү хоһооҥҥо этиллибитин курдук, хайдахтаах курдук этигэн тыл бу саха тыла иинэн-хатан киирэн барыа суох этэ диэн санаалаахпын. Бары дорҕоонноруттан аттарыллыбыт алпаабыт олоҕурдаҕына, ону оскуола систиэмэтигэр киллэрэн үөрэттэхпитинэ, ону айар үлэҕэ туһаннахпытына, саҥарар саҥабытын онон байыттахпытына, биһиги тылбыт тыыннаах, өрүү сайда, үүнэ туруо диэн санаалаахпын. Истибиккитигэр махтанабын. Түбүттэн сынньанап түһэри, мен үгүм тахсып кээн ала түрдүгэр, күн ыраахтан чыҥкырас куоласта, айылгы оҕото көҥҥэ ыырда, Мохсоҕоллор, эйги көтөҕүн үөһэнэн сулла, Мохсоҕоллор, сүрэхпин өртөөн көҥҥэ кынаттан, Мохсоҕоллор, эйги көтөҕүн үөһэнэн сулла, Мохсоҕоллор, сүрэхпин өртөөн көҥҥэ кынаттан. Көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаҕа уонна бу сахалыы тыллаах бу бүддьүөттэн үбүлэнэр хаһыаттарга урут анал рубрикалар бааллар этэ. Бу литература тыл сокуоннарыгар игин ээ тыл сокуону олоххо кииритиэ сыһыаннаах сонуннары ити үгэс курдук таһааран иһии кэмиттэн кэмигэр. Бу маны хайаан да сөргүтэр наада. Сергей Васильевич Местников улахан өйөбүлүнэн бу ааспыт сылтан ыла бу социальнай суолталаах кинигэ кинигэттэн биирдэ экземпляры бу муниципальнай бу куорат библиотекаларыгар ити босхо бэриллэр буолла тыл программатын чэрчитинэн ол буоллаҕына оттон баҕар ол программа хачы көрүллүбэт буоллаҕына тохтоон хаалыан сөп Онтон үөрэх министиэристибэтигэр була бу үөрэх оскуолалар библиотекалара үрдээх кырыымчыктык олороллорун бука бары билэҕит. Бүгүн биир оскуола библиотекатын бэрэстэбиитэлэ эмиэ эппитэ. Кинилэр үөрэх кинигэтин ыллахтарына онно да барыы буолаллар. Онтон биһиги классиктарбыт кинигэлэрэ, оҕону сайыннарар кинигэлэрэ игин буолуоҕа аналлаах Петр Тобуруокабыйын курдук Семен Данилов курдук биһи Константин Куявскай курдук кинигэлэрбитин сатаан булар кыахтара суох. Вот. Уонна бу тыл бэлиитикэтигэр сүрдээх күүскэ үлэлии сылдьар өтө үлэлиир тэрилтэ баар. Бу буоллаҕына Саха вот, бу республикатын тугун Ил Дарханын уонна правительствотын дьаһалтатын иһинэн тылы сайыннарыы управлениета диэн. Бу буоллаҕына тэрилтэҕэ салайааччы Римма Романовна Жиркова Хилебары бэркэ билэҕин. Кини буоллаҕына уруккуттан туруорса-туруорсута бу билигин аҕай Уйбаан Егорович бу тыл эттэ. Уйбаан Егорович бэйэтин кэмигэр кинилэр икки эрэ үлэһит буоланнар департамент диэн буола сылдьыбыттара. Бу правительство иһинэн бу оскуола киирэн хаастаах тэрилтэлэргэ олох кинилэргэ анаан-минээн бу оҕону сайыннарар оҕоҕо көмөлөөх кинигэни игин ылалларыгар атын даҕаны ол литератураны ылалларыгар олох Анаан-минээн харчы көрүллүбэт. Бу төрөөбүт тылынан үөрэтии уонна төрүт культура чааһа аҕыйаабытын сүрүн биричиинэтэ бу бу Россия Федерациятын үөрэх туһунан сокуонугар урут национальнай региональнай компонент диэн баар этэ. Ол онон тирэҕирэн бу республикалар, атын национальнай регионнар үлэлииллэригэр үрдээх тирэх буолар этэ. Ол гына туох да улахан биричиинэтэ суох быһыллан хаалбыта. Сүрүн аргуменнара дьэ бу туох курдук наһаа омугунан бэйэтин омуктарынан үлүһүйүү тахсыан сөп, оннук кыах биэрэр диэн курдук тугунан мээнэ куолулааһынынан ити олордон турар. Ол иһин була биһиги билигин итини хайаан да федеральнай киинтэн туруорсуохпутун наада. Оскуолаларга бэйэҕит билэҕит. Төрөөбүт тыл, төрүт культура учууталлара наар үтүрүм-хатырым сылдьаллар. Наар кинилэр чаастара аҕыйах, наар кинилэр бириэмэлэрэ хаамыы кэнники уруоктарга турар, чэхэддэрэ уруу-уруккуттан итинник сыһыан баара сүрдээх хомолтолоох. Оҕо төрөппүт иҥин барытын көрө сылдьан, биллэн турар, бэйэтин төрөөбүт тылын аанньах табар буолара уонна ол нэдиэлэ икки чаас иһигэр тугу үөрэтиэхтэрий? Хайа да бэйэлээх талааннаах учуутал ол уонна билин этэбит, оҕолорго сатаан оҥорботтор, биир да айымньыны кылааска айымньытын билбэттэр диэн буруйдуубут. Сүүрбэһис сылларга Бараахаптаах Ойуунускай якутизация диэн политиканы ыыппыттар ээ. Ону туох этэй? Ханны бары хонтуора үлэлиир киһи, чиновник, эбээн сахалыы билиэхтээх диэн, уонна сахалыы билбэкки билбэккэ үлэлиир олохтоох. Синхронно тылбаас бар буолуохтаах диэн сахалыы. Ол бүөр сылларга баар диэн. Биһиги сахалар Новгородов победан бэккэ хайдан испиппит. Онтубутун 39 сыллаах репрессиялар ол победа хотон эппиттэрэ. Хата ол киһитэ киһи кини буолан да хайда эрэ боростуой көрүүгэ эрдэ куотан хаалбыта. Сэмэн биэрэр. Дьол 39 сыллаахха Ньуучаал победа көһөрбүтүгэр ким да хахалыы Үөрдэн диэн туруорса киһи барыта бүтэ хаалбыт, бүппүт. Ньиэрэ бу ылан иһин Онтон ылабын хаҕа тыла репрессияҕа олорор почти. Оннооҕор Госдумаҕа биһиги орох депутаттары биһиги утары куласаатар эдэ. Хаҕа тылын үөрдүмэҥ диэн. Оскуола. Оны кимнээх быһаатылар? Татаардар быһаатылар. Аны кыра куолаһына кыайаммыт бу хаҕалыы өтө бу хаҕалыы. Онон хаҕа түгэн көмүскүүр буоллаха, хаҕаны көмүскүүр буоллаха, аан бастаан, во-первых, ньуусалаатым баппа. Куораттары быыһаханалар. Куораттары. Дьэ диир. Бу Дьокуускай куоракка саха саамай сүмэтэ сүрүгэ олорор диye. Ханна бар edi? Онон бу маннык суругу оҥоруоххайын, ылыныаххайын уонна бу сурук уураахтыыр чааһыгар бу туохтар секциялар түһүлгэлэр үлэлэрин этиилэрин киллэртиэххэйин диэн этиини бастатан туран, иккиһинэн бу суругу редакциялииргэ, көннөрөргө, ситэрэн-хоторон биэрэргэ сүбэ оҥоруохха диэн этиилээхпин. Мааҕын эппитим, ийэ тыл түмсүү салайааччытын сайаны салайааччы оҥоробут, икки олбуйааччы да киирэр уонна бу модератордар киирэллэр. Үсүһүнэн үс солбуйааччыта. Үс солбуйааччытын киллэриэххэ диэн уонна үсүһүнэн бу болдьоҕун ыйыахха диэн. Болдьоҕун ханнык ыйабытый? Икки ый ыйабытта. Ол аата хаһан буоларый? Биир ыйынан оҥорор инибит да сайа. Биир ыйынан. Бүгүн кулун тутар биэс күнэ, оччотугар муус устар биэс күнүгэр диэри сорудахтыаххайын диэччилэр, бу ити этиллибити ылынааччылар, баһаалыста илии көтөҕөн сөбүлэҥҥитин биллэрэргитин көрдөһөбүн. Так, залга сөп түһэрин утары Так туттуммут суох. Дьонун бу манна хаалан үлэлээбит дьоннор быһаарыыларынан түмүк сурук муус устар икки күнүгэр диэри ситэрэн оҥоһуллуохтаах уонна бүтүн республика үрдүнэн тарҕаныахтаах. Барыгытын түмүк сурук ылыллыбытынан, сүнньүнэн ылыллыбытынан эҕэрдэлиибин. Онон биһиги оҕолорбут, сиэннэрбит тустарыгар хас биирдии киһи сүрэҕэр тиийэммит, Сахабыт сирин бары муннуктарыгар улахан хамсааһыны таһаарыаҕын, бэйэбит холобурбутунан көрдөрүөҕүҥ, айыаҕыҥ, тутуоҕуҥ, өбүгэбит үйэлээх тыла өлбөтүн-сүппэтин, сахабыт тыла туругурдун. Бүгүҥҥүлүр күннэргэ, бүгүҥҥүлүр күннэргэ, ийэ тылыбыт кэскилэ, ийэ тылбыт кэскилэ, кэрэһэлиибит бары, кэрэһэлиибит бары, саха омук ыччатын, саха омук ыччатын, сайаҕас сайдам дьон буолан, сайаҕас сайдам дьон буолан, өбүгэни үгэһин, өбүгэни үгэһин, тутуһан бары дьон буолан, тутуһан бары дьон буолан, улуу омук